Nôl yn yr 80au pan oedd y geiniog yn dyn, fe eithon ni fel teulu fyny i'r Alban sawl tro am wyliau. Achos os ydych chi fod o'n pregethu ar y Sul, ydych chi'n cael aros mewn mans oedd yn perthyn i'r Free Church of Scotland. A fe eithon ni i Ynys Aran, lle eithon ni brofiad o dyn efo gwn. Fuon ni mewn lle bach yn Achildybwy, lle fe ddeithon ni ar draws fan o wedi ni fewn i'r grych ac oedd y dyn wrth y lliw wedi marw. Fuon ni dro arall hefyd yn Achildybwy. A y tro yma ddim cweit mor dramatig ar ddau arall. Fe eisiau allan ar y môr efo'r un o'r pysgotwyr lleol i godi cewyll. A dyddwn ni mewn cyn iawn i fynd allan ar y môr. A fe ddwedodd rwy'n wrtho fi, mae beth gorau ni wedi bita wine gums. Wel, fe fitis i'r wine gums i gyd. Ond yn anffodus i fyny ddoth y wine gums ac yn sal. Wel, mae'r hanes i gynnau heddiw yma di hanes Iesu Grist mewn storm ar ganol y llyn Galilea, dipyn mwy dramatig na fy mhrofiad i ar y llyn i fyny yma yn yr Alban. Gai jyst darllen i chi yr adnod cyntaf yn edrych arni. Un diwrnod, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, beth am i ni groesi i ochr draw'r llyn? Felly, i ffwrdd â nhw mewn cwch. Beth yn rhaw o fi fan hyn oedd y geiriau bach na, beth am i ni? Meddwl am llyn Galilea, fi o llyn Galilea yn lyn enwog am beri fod storm gallu codi yn sydyn iawn, yn ddisymwth. Ac felly ffwrdd ath y disgyblion a Iesu ar y môr, ar y llyn, i fynd i'r ochr draw. Ond yn sydyn iawn, fe gododd y storm yma, yn annisgwyl. A mae hwnna hefyd yn wir dydy am ein bywyda ni o ddydd i ddydd, sef mae yna rhyw ansicrwydd am y fory. Ond mae Iesu'n ddeutho ni fan hyn, beth am i ni wynebu'r dyfodol ansicr yma efo'n gilydd. Da ni gyd y gorfod wynebu'r dyfodol, beth bynnag bo'n hoed ni, beth bynnag bo'n hamgylchiadau ni, allan materion efo'r plant, materion prodasol, salwch, oedran, tristwch, galar, amheuaeth, temptasiynau, a llu o beth eraill. Ond mae Iesu'n dweud eto fel ddys i, beth am i ni? Da ni'n gweld wedyn yn hanes Joshua. Moses di marw, a wedyn mae Duw yn dewis Joshua i arwain y bobl i fewn i'r wlad newydd ddieth yma. Ac fe oedd Jericho, fel da chi'n cofio, yn ei hwynebu nhw. Gai jyst darllen i chi yr adnodau yma o Joshua, y benod gyntaf, a'r 5 adnod i'r 9. Bydda i gyda ti, fel roeddwn ni gyda Moses. Bydd neb yn gallu dy stopio di tra bydd i dyn byw. Na i ddim dy siomi di, na dadal di. Bydd yn gryf a dewr. Ti'n mynd i arwain y bobl yma i goncro'r wlad nes i addo ei rhoi i'w hynafiaid. Ond rhaid i ti fod yn gryf ac yn ddewr iawn. Gwna'n siŵr dy fod yn gwneud popeth mae'r gyfraith roddodd Moses i ti'n ei ddweud. Paid crwydro oddi wrthi o gwbl, a byddi di'n llwyddo beth bynnag wneud di. Darllen sgrôl y gyfraith yma'n rheolaeth. Myfyru arni ddydd a nos a'i dysgu mwyn i ti wneud beth mae'n ei ddweud. Dyna sut fyddi di'n llwyddo. Dwi'n dweud eto, bydd yn gryf a dewr. Paid bod ag ofn na phanicio. Dwi, yr arglwydd y Dduw, yn mynd i fod gyda ti bob cam o'r ffordd. Sut fedrwn ni fod yn gryf ac yn ddewr? Wel, be mae Duw ni ddweud wrth Joshua fan hyn ydy, darllen y sgrolia. Ac i ni, wrth gwrs, darllen y Beibl. Myfyria, meddwl am yr hyn y mae'r sgrolia a mae'r Beibl yn ei ddweud wrtha ti. Beth am i ni ddarllen y Beibl yng nghwmni awdur y Beibl, sef yr arglwydd Dduw ei hun. Mae wedi rhoid yr ysbryd glân i ni. Nid llyfr marw mo'r Beibl. Llyfr yw'r Beibl, sef geiriau Duw. Geiriau grymus, geiriau sydd yn gallu newid, nid yn gallu, maen nhw yn newid calonau,
Ac dyna di'n hanes ni fel gwlad, a fel cenedl ar hyd y canrifoedd. Yma Duw trwy'r Beibl, trwy ei air, yn newid calonnau. Yn glir i fi, felly, fod y Beibl yn llawn o beth am i ni. Mae Duw yn dduw busneslyd. Mae y dduw sydd eisiau bod yn bob rhan o'n bywydau ni. Mae Duw sydd yn nghlwm, yn involved, mae eisiau bod yn involved yn pethau ni. Tydi Duw erioed wedi bwriadu ein bod yn mynd ar ein pennau hunan i'r dyfodol. Duw sydd efo ni ddoe heddiw ac yfory. A dyma beth arall diddorol, jyst sy'n cyn i symud ymlaen at yr ail bwynt. Da chi'n sylwi fan hyn beth nath ddeffro'r Iesu. Nath y storm ddim i ddeffro fo, ond cri'r disgyblion nath ddeffro yr arglwydd. I ddarllen eich adnod 23 a 24 rwan. Wrth groesi'r llyn, syrthiodd Iesu i gysgu. Daeth storm ofnadwy ar y llyn ac roedd y cwch yn llenwi a dŵr nes i bod nhw mewn perygl o suddo. Dyma'r disgyblion yn mynd at Iesu a'i ddeffro ac yn dweud wrtho, feistr, di'n ni'n suddo feistr. Oedd Iesu di blino, wedi gysgu, wedi cael diwrnod calad, wedyn dyma'r storm yma'n codi yn sydyn. A mae'n siŵr fe roedd hi'n dipyn o storm achos oedd y 5 o'r 12 yn bysgotwyr profiadol ac oedd nhw wedi dychryn. Bod Iesu efo nhw, a di gweld Iesu'n cyflawni gwirthiau eraill, eto fe oedd panig wedi dal gafal yn nhw. Roedd eu hamgylchiadau nhw a'i synhwyra nhw, iddyn nhw'n edrych ar y storm, iddyn nhw'n gweld y tonau, iddyn nhw'n gweld dyfodol du iawn, iddyn nhw'n gweld os nhw'n boddi. Fe ryddan nhw wedi colli golwg yn presenoldeb pwy ryddan nhw. A mae hyn yn beth hawdd iawn i ddigwydd i bob un ohono ni. Mae'n hawdd iawn pwyso a cael yn dychryn gan amgylchiadau a phrofiadau bywyd. Mae hyn yn gwbl naturiol. A dyma pam dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i ni fod yn wyliadwrus ac i ni weddio yn ddi-baid. Mathew 28 adnod 41 yn dweud, cadwch yn effro, a gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch eich profi. Mae'r ysbryd yn frwd, ond y corff yn wan. Gwendid y disgyblion yma oedd amau. Fe ryddan nhw wedi colli golwg ar Iesu. Naturiol di ofni a phetruso, ond mae rhaid i ni beidio gadael gafal i'r pethau yma afal yno ni. A dyma ddigwyddodd i'r disgyblion. Mae amau a cholli golwg debyg iawn i ddŵr mewn llestr haearn. Mae'r dŵr yn bwyta ac yn rhydu o'r tu mewn allan. A dyma pam mor rhaid ni wyliad nad yw ofni a phetruso yn peri bod yr enaid yn rhydu. Felly adnod 24 a 25. Cododd Iesu ar ei draed a cheryddu'r gwynt a'r tonnau gwyllt. A dyma'r storm yn stopio. Ac roedd popman yn hollol dawel. Roedden nhw wedi dychryn ac yn rhyfeddu at beth i gwyddodd. Pwy ydy hwn, medden nhw. Mae hyd yn oed yn rhoi'r gorchymyn i'r gwynt a'r dŵr ac mae nhw'n ei fyddhau iddo. Pwy ydy hwn? Wel, tydi o ddim yn rhywun sydd yn debyg i Dduw, nac ychwaith yn rhywun sydd yn agos at Dduw, ond Duw ei hun. Wel, pwy yw Iesu nôl i ddilynwyr yn ôl y disgyblion? Mae Iesu'n gofyn yn Mathew 16, adnodau 15 ac 16. Ond beth amdanoch chi, meddai? Pwy ydych chi'n dweud ydw i? A tebodd Simon Pedr, ti yw'r Mesia, mab y Duw byw. Beth am elynion Iesu wedyn? Oedd hein am ei waed o, oedd hein yn cynllwynio i'w ladd o. Wel, am oedd yn cyflawni pethau ac yn dweud pethau, mae dim ond Duw yn unig fysa'n gallu cyflawni. Beth am y cynwriad wedyn, oedd wrth droed y groes. Mab Duw oedd o reit siŵr, meddwl am Mathew. Beth am y diafol a'r cythreiliad,
o hein yn gwybod yn iawn pwy oedd o. A beth am Iesu hun, pwy oedd o yn ei ddweud oedd o? Allan i chi o ano Mathew 26. Yna, dyma'r archoffeiriad yn dweud wrtho, ydw i'n dorchymyn di yn enw'r Duw byw i'n hateb ni. Ai ti ydy'r Meseia, mab Duw? Ia, medda Iesu, fel rwy ti'n dweud. Ond dwi'n dweud wrtho chi i gyd, rhyw ddydd byddwch chi'n myngweld i mab y dyn yn llywodraethu gyda'r un grymus ac yn dod yn ôl ar gymylau'r awyr. Lle mae o heddiw yma? Mae o'n agos. Mae o yma. Mae yna lyfr Saesneg, dwi'n hoff iawn o'r teitl llyfr yma gan Max Lucado. Near enough to touch, strong enough to trust. Mae o efo ni heddiw yma, mae o'n agos. Ydyn, da ni'n gweld yn ola yr wythfad benod a rhan cyntaf o'r 5 adnod ar 20. Ble ma'ch ffydd chi? Gofynnodd i'w ddisgyblion. Ble ma'ch ffydd chi? Wel, beth yw ffydd? Dwi'n cofio, dwi'n gwybod os di'n stori wir, neu jyst stori oddi am y tŷ yma, y tŷ unllawr yma ar dan. Ac mi oedd y plentyn wedi dianc i ben y to. Ac oedd methu mynd allan trwy drws na ffenast am ryw reswm. A wedyn dyma'r tad yn gweithio efo neidia, medda fo. A dyma'r mab yn dweud o fedra, dim dy weld ti sut fedra i neidio. A dyma'r tad yn dweud, neidia, achos dwi'n dy weld ti, a mi na i dy ddal di. O rhaid i'r plentyn ymddiried. I'n cofio hefyd Lea, felly fy merch fenga pan o'n i'n byw yn Llanrhaeadr y Mochnant, yn trio dysgu ymddiried iddi, ffordd ffôl. Oedd o wraig o'r aml, oedd o'r row i fi am wneud. Oedd hi'n neidio fy mrychau fi o'r gris cynta, grisio mynd i fyny i'r bedrwm. Wedyn neidio o'r ail ris trydydd, a wedyn bron i'r top, oedd hi'n neidio i fy mrychau fi, oedd hi'n ymddiried yna fi. Oedd hi'n ymddiried yn dad, fysa dad ddim yn ei gollwng ni. Ymddiried yn rhywun arall. A dyna di ffydd yn syml, ydy ymddiried yn Iesu Grist. Fo oedd y cyfrwng a barodd i'r storm i stopio. Wel, cyn y gallwn ni ymddiried, mae rhaid yn gyntaf i'n bod yn adnabod y person hwnnw. Fedrwn ni ymddiried yn rhywun, ond mi fedrwn ni ymddiried yn y sawl da ni'n ei adnabod. A chod y cwestiwn yn hyn ydy, be mae Iesu Grist yn lygu i ni? Pwy ydy Iesu Grist i ni? Oes gynna ni adnabyddiaeth ono fo, neu jyst yn gwybod amdano fo. Os da ni adnabod o, da ni'n gwybod i fod dod i maddau'n pechoda ni. Da ni wedi rhoi yn pechodau iddo fo. Da ni wedi dweutho yma ddrwg iawn gynnau am wneud y peth ar peth, a gan beidio wneud y peth ar peth, ymddiried, ydi farhau. Mae rhaid ni hefyd, wrth gwrs, gredu bod Iesu Grist wedi marw ar y groes yn lle ni. Tydan ni'n ddigon da i fynd i'r nefoedd ar yn liwt yn hynny. Gawn ni'n derbyn gan Dduw oherwydd pwy ydan ni, beth ydan ni, efo ni'n mynd i'r capel neu beth bynnag. Mae rhaid i ni ymddiried yn hynny, rhoid yn pechoda i'r arglwydd Iesu Grist wedi marw ar y groes yn lle ni. Achos y groes yw'n pasbort ni'r nefoedd. Y groes yw'r goriad sydd yn agor y drws i'r nefoedd. Mae'n pechoda ni fel rhyw sebon sydd mewn peiriant golchi dillad wedi mynd yn y pipes ag ati, neu'r pibelli o'r sinc neu'r bath allan i'r gwteri. Mae'n bwysig weithiau bod ni'n rhoi y Mr Muscle neu'r hylif arbennig i llnau'r pipiau yma. Cyffesu'n pechodau a'i rhoi nhw i'r arglwydd Iesu Grist fydd farw ar y groes yw yn Mr Muscle ni. Ymddiried yn Iesu Grist bod Iesu Grist wedi talu'r gosb yn y lle ni. Ac wrth gwrs mae ffydd yn peri fod ni dal i gerdded efo fo. Ymddiried ynddo fo, ei fod efo ni trwy bopeth. Cerdded law yn llaw. Ymddiried, nad ydym yn cael gweld beth sydd o'n blaena, ond yn ymddiried fel nath Abraham de,
adal Ur y Caldeaid. Duw'n i alw fo i adal i fynd i wlad Iesu'r. Fi aeth, nad oedd o'n gwybod i lle oedd o'n mynd, ond roedd o'n sicr o'r hwn oedd wrth i ochr o. A mae'n bwysig bos i fewn i fod ni fel Moses, fel da ni'n gweld yn Hebreaid 11:27. Ei ffydd wnaeth i Moses adael yr aifft. Doedd ganddo ddim ofn y brenin, daliodd ati i'r diwedd, am ei fod yn cadw ei olwg ar y Duw anweledig. Da ni'n profi stormydd yn y bywydau. Falla wedi profi sawl storm yn y gorffennol, ac efallai fyddwn ni yn wynebu sawl storm yn y dyfodol. Fe fyddwn ni yn wynebu storm gadael y byd yma, pa fyddwn ni'n marw. Ond y storm, swn i'n dweud, yw'r storm fwyaf ofnadwy, yw'r storm honno pan fyddwn ni'n gorfod sefyll o flaen Duw. Pa fydd Duw yn datguddio i ni bob un dim amdano ni. Dwi'n gwybod mi fydda i mewn panig llwyr, ond dwi'n gwybod am yr un hefyd fydd yn sefyll ochr yn ochr. Mae'r sawl sydd wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Fydd Iesu Grist yno. Fydd Iesu Grist yn pledio yn rhannu. Fydd o'n dweud mae hwn wedi ymddiried yno fi. Mae hwn wedi rhoi i bechoda. Mae hwn wedi gweld pwy ydi o. A pan fydd Duw yn clywed hynna, fydd yna wen ar ei wyneb o. Achos mae'n gwybod y bod yr unigolyn wedi ymddiried yn ei fab o. A gai orffan drwy adrodd hanes. Hanes person iddyn ni'n ei adnabod chydig o flynyddoedd yn ôl, oedd pan fi farw felly, mi roedd o yn anffyddiwr rhonc ar hyd i oes. Ond fe ddechreuodd storm yn ei fywyd o, fe ddarganfyddodd efo gynno fo gancr, ac fe roedd o yn marw. A rhyw bore dydd Llun, fe si draw i weld o, nath o ffonio, swn i'n mynd draw i weld o. Ac ar ei weliangau, oedd o'n wynebu storm go fawr. Oedd o'n dweud sef o'i hun, oedd o'n gwybod mae yna fwy fywyd na hyn. Ac eto ar y llaw arall, oedd o'n teimlo cwilydd fod wedi anwybyddu'r Duw yma erioed felly. A dwi'n esbonio efo hanes yr lleidr ar y groes a dameg y cyflogi. A mae Duw yn fod yn dderbyn mi dda fi wrtho fo. Dim ond i ti gredu a choelio yn Iesu Grist. Medda fo, mae hyn yn powerful. Ac yn fanno, oedd y ddau yna ni, wnaethon ni afal law yn llaw a cael gair o weddi, a dacran pwyl i lawr wyneba'r ddau yna ni. Do'n ni'n gwybod i fod o wedi yn wynebu'r storm mawr oherwydd fod o wedi ymddiried yn Iesu Grist, ac ei wraig yn dweud trwy'r wythnos na ryw heddwch yn perthyn iddo fo. Ond be na i byth anghofio ydy ar y dydd Merchar, oedd o'n marw ar y dydd Gwener, i weld ar y dydd Merchar. Ac ar y ffordd allan, dyma fo'n, naill yn dweud Gwyn, neu mod i wedi troi rownd, dwi'n yn siŵr, dwi'n yn cofio'n iawn. Ond be dwi'n gofio ydy, oedd o wedi codi law fel hyn, ac yn edrych i fyw fy llygad i. A'r unig ddau air oedd allan o'i enaf oedd Iesu Grist. A mae hynna'n her i ni, sef fedrwn ni ddweud yr un fath a ddwedodd y person yma, Iesu Grist, fo ydy'r un y fedra i wynebu y storm efo fo.